Abhiddharetha kalyāṇe pāpācittaṃ nivāraye. Dandaṃ hi karato puññaṃ pāpasmiṃ ramati manoti.